Yeah. Kuyilonto guys kunyanzelekile. Ndim Skilolo umuntu omnyama ngenqo. Molweni ndiyabulisa bhotani mawethu. Yeah, today I'm talking about money. Ndifuna uzama nje ujonge relationship yayo ne-standard of living, but I'm not sure if banza imention into ye-standard of living, but yeah, ndizama ukwenza loo nto. But before ndithethe ngemali ndizaqala bendingazama nje i-research anyana. Ndithethile noboy una-19 years old boy. Uyafunda usaya school. Ndithethile naye ndambuza ukuba uyayithanda na imali. Wathi uyayithanda imali kwaye uyayifuna, ubona as-need. Endayibona as-want ebomini bakhe. Fall under both these categories, need and want. Imali ebomini bakhe. Ambuza kuthena ifuna, wathi ufuna uzithela iteki. Ubona uba imali angayisebenzisela hlobo, mhlawumbe azithengele iteki. Kanye azilungiselele xa siyaphi esuthwini. Indlela yabona ngayo imali yena, angayisebenzisela hlobo. After loo nto leyo ndambuza ukuba ucinga uyifumana njani imali njengena 19 kwaye esesikolweni. Obvious ucingile ibinocinga umuntu wonke bafake i-CV akhangela umsebenzi. Utshilo obvious uphendule loo nto le into abantu abaninzi abayicingayo, ufake i-CV ukhangela umsebenzi. Afumane imali uthi cinga uyifumane elo hlobo. Yeah, story sikaBoy. And then what is money to me? Money is anything that is generally accepted as payments for goods and services, and that can serve as a store value. A city that is generally accepted for payments and for goods and services, zama ukuthi umuntu ayamkele ba ngasetyenziswa into enje for uthenga uze sifumane into ethile esebenzisa into enje sisonke singabantu. Imali ke into xa injalo. Then sithi ingaserve izintoni ezi-store value. Sizama ukuthi naxa unayo lento kuthiwa imali akunyanzelekanga ukuba uyispanise ngoku. Asithi mhlawumbi une-R100 yi-13 kaMeyi 2026 namhlanje. Kunyanzelekanga ukuba le R100 yakho uyisebenzise namhlanje. If uyafuna ungayisebenzisa nge-25 kaDisemba 2026. Njengoba iyi-13 uyifumene nge-13 kaMeyi uyigcine uyisebenzisa nge-25 kaDisemba. Xa injalo sithi serve as i-store value, ibonakalisa ubutyebi bakho for that period. Qha ke kwingxaki yiphi? Ingxaki sibanayo ngalaa xesha uyisebenzisa ngayo kuyenzeka ukuba ngalaa xesha uyisebenzisa ngayo fumaniseke uba i-ethe ayinamandla, okanye ufumaniseke uba inamandla kunakuqala ngalaa xesha uyisebenzisa ngayo. Mhlawumbi ii-prices zezinto zihle okanye ii-price zinyuke, dipende kuloo nto amandla wayo noba ethe kwayo. Enye into sithi imali iphinda inceda ngoba indication ubonakalisa ngephi product enexabiso kunenye. Zayenza njani? Inzima icacisa ke le point le. But indicate uhlobo mandithi mhlawumbi uneapile, unefowuni. Imali iyasixelela apha bangephi exabisileyo, sibonisa njani, usixelela njani ngokudura kwazo, ngokubiza kwazo. Siye sijonge phasi comparison phaba le into for sure ibixabisekile kunale. Mhlawumbi sithi iapile yi-R2, sithi ifowuni yi-R100. So kwale nto idure ifowuni ibize, bonakalisa uxabiseka loo nto leyo. Enye into kukho intetho ethi uba ukunqaba kwemali kukuxabiseka kwayo, ukuba kunamandla kwayo. Ukunqaba kwayo kukuxabiseka kwayo, ukuba kunamandla kwayo. Xhaphaka kwayo, ukuba ethekethe kwayo, kungabi namandla kwayo imali. So ndifuna uthetha nge-experience yam nemali. Imali ndiyiqhele njani? Imali ndiyiqhelile. Bekumele kunyanzelekile ndiyiqhelile imali nje, kaloku andilogwala. Ingalogwala nje, so imali ndiyayixhaphaza, bendiyixhaphaza imali. Yeah, so obvious ndike ndaphangela before kwiindawo nje imali ndangumntu oyisebenzisayo. So ngoba bendiphangela, but ke imali bendiyiphangelela ibingayomali ibinexabiso elikhulu, ibinexabiso elinje okanye belincinci ixabiso layo manditsho.
ngoba kaloku la mali bendiyifumana ibiphelela mhlawumbi i-transport iphelele nakwilunch. Isithi iphela inyanga la mali seyiphelile se-desperate for enye imali and ndiyiqhele nange-addiction. I used to be addicted kwezinye izinto nje ezifuna uthengwa rhoqo ezindenze ukuba ndiqhele imali ndiqhele ngolo hlobo. Imali uyifumana njani? Kwiingcinga zakho imali ifumana njani? Yes. Funeka ufunde ukuze ufumane imali. Funeka you have to be educated, ube ne-degree, ube kwidimandi imisebenzi ikhangele wena, hayi wena ukhangele imisebenzi. Bayi-opposite, imisebenzi ikhangela wena xa ungumntu ofundileyo. And then nemali oyipeyayo inexabiso ke xa kunje. Imali oyipeyayo, imali ithe xaxa ixabisiwe, ibona uba inexabiso nyanyani, ayipheli phakathi enyangeni. Inyanga ayigqibe iyalast imali oyipeyayo for mhlawumbi iinyanga eziyi-2. But if ukwazi like it is impossible to get educated, ungafaka ii-CV zakho mhlawumbi. But xa kunjalo yeyona process nzima ke leyo ufaka ii-CVs, ngoba apha umsebenzi awukhangeli wena ukhangela umsebenzi. Uyazimaketha uba mandikude entweni ethile, imisebenzi ayibuzani nayo uba amane ukude entwenini, ukhangelayo apho. And then nemali oyifumanayo apho kwenzeka ntoni? Imali iphela phakathi enyangeni. Imali le point sithabaleke emveni kwayo. And then ngoku i-health yethu alaa xesha xa ndizama uyikhompetha kwi-standard of living, xa ungumntu ufake i-CV, i-standard of living sakho si-low because uyaqhubeka i-health yakho ayikho rayithi. Uyabona uba nezikhalazo, uba ngumntu okhalazayo nje, okanye if unetalente kanye iskill, mhlawumbi uyagula uyacheba. Zame ke uchebe, wenza imali nangolo hlobo. Bhana loo nto leyo ifuna imali kuqala. Xa ufuna like ucheba funeka uthenge oomatshini uzame indawo, which means ifuna imali nje for uqala. Okanye ke wenza ibhizinesi, but ibhizinesi ndiyayivayiza ibhizinesi for umntu openshinileyo because kwa uqala ibhizinesi kufuneka imali. So xa uthetha uba uyifumana njani imali, yabona nje ingqondo ba complex, complicated, ingqondo ziyaphixana nje, kanzima ukucinga. And enye into ngoku apha eSouth Africa kunzima nofumana imali. Xa usithi uzofaka i-CV yiprocess enzima leyo because unemployment rate yethu inyukile ku-32.7% unemployment leyo. Uphuhla intswelangqesho iphuhlile, inyukile ku-32.7% intswelangqesho kwi-South Africa ngoku. So xa ngumntu unemployed yakuba nzima ufumana imali. But ke ngenxa siseMzantsi Afrika, eMzantsi Afrika umntu unemployed uyapeya, uyabhatala, bakhona imali oyifumanayo. Ithi loo nto afumana imali xa unemployed, uyabhatala, uyapeya. Tata uRamaphosa Matamela uyasibhatala 370 qho ngenyanga, mhlawumbi angathi ngenyanga but une-date ezikhoyo 370 qho kuloo nyanga. Bakhona kunyanzeleke uba uyifumane. Laa mali ke ayinaxabiso, laa mali ye-370 uyifumanayo. Ixabiso layo lincinci ngoba kutheni iphela one day, mhlawumbi ilasta nje for one day iphele, mhlawumbi uthenge nje into zothambisa. Ixabiso layo alibonakali. But oyena mbuzo mkhulu ndifuna umbuza, ndifuna umbuza ke ukuba xa ungumntu omdala like kwi-20s zakho, early 20s zakho, and ngoku awukho se-tertiary and awuphangeli, wenza njani xa ufuna imali? Nyanzelekile ufake i-CV, uqotye, ukhalaze ngoqotye, ube ngumntu onjalo, okanye ikhona enye indlela? Ndifuna nje ukubuza loo nto kumntu ubukeleyo. Ya, and then enye ipoint endifuna siyibona njani into yomuntu uba asebenze imisebenzi emibini? Asiyibone ingxaki into enjalo, ayo problem ebangela like kubekho i-unemployment ephuhlayo enyukayo apha eMzantsi Afrika, uba umntu afumaniseke uba usebenza endaweni eziyi-2. Umzekelo, upresident yethu apha eMzantsi Afrika uyasebenza as ipresident aphinde abe yi-CEO kwiibhizinesi zakhe, imisebenzi emibini. Umzekelo nawo lo. Ya. So guys, ya ndicela nilike okanye nidislike, but nixele uba nizama ukhomenta.
about like zenu uba utheni udislike utheni ulike. Yanithanda apha yini. I hope nani niyanithanda lo mnyama ngokwakhe. Yeah.